belai hambai ini karena kita lo kaisa konte panda nokla panda wo sini bukok kenai boni poribar dui poribar total 5 voter sini BJP YAKWI TIPRA MOTHA फाइखा borok sini party o phaimeni bagai belai ke bono sini TIPRA MOTHA party ni ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui borono lamsogo kha kaham ya pharu sini chobatei bukrak nai phainai chalo sini chobano tei burak ronani bagai borok tini oro jaga bubagrani nahor mung wansong mung boni chobano sajagui borok tini sini oro phaikha ke hani bagai barbar nubono borokno hambai tei lamsogo khulukha belai khaka moya phatai thijau tani hoinda tini ya fatah tadi ya pak ya fatah lagi itu ya fatah kemudian untuk pengaruh sahabat untuk kenal ini Nalai penai apa pun tombai geradi